Ang game natin today ay Batanggenyo to Tagalog. Are. Are. Ito. Ito, tama. Imis. Imis. Namimis. Mali. Imis. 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 Makalimutan? Hindi. Imis. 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 Nakakainis. Mali. Ikaw? Hindi. Imis. Imis. Imis? Imis, di ba yun? Ano? Galit. Hindi. Mali. Imis. Imis. Anong ginagawa mo? Hindi. Ang haba naman. Imis. Alis. Hindi po. Mali. Imis. Mali po. Imis. Hi. Ang inis ay linis o linisin. Anla. Anla. Wala. Wala o ala. Tama. Damusak. Ha? Damusak. Damusa. Damusak. Damusa. Tas? Damusak. Damusak. Madami. Marami. Mali. Damusak. Lamesa? Ay, alam ko Mali. na. Alam ko na, sabi niya, basura. Mali. Malapit na. Damusak. Basahan. Mali. Damusak. Makalat. Makalat? Mali din eh. Malapit na. Madumi yun, madumi. Tama, madumi. Madumi or dumi? Malapit na. Gayon. Gayon. Ganon, tama. Ella. Patikar. Ha? Patikar. Pa. Patika. Patikar. Hindi ako marunong Hindi ko alam eh. Patikar. Alam. Patikar. Patikar. Pag madali. Nagmamadali. Tama. Sige. Hunta. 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 Oo. Hunta. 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 Ha? Hunta. Mali eh. Hunta. Hunta. Punta. Sinabi? Salita? Mali. Malapit na eh. Hunta. Ano? Hindi. Hunta. Punta. Hunta. Nakatunga nga. Mali. Tamad. Mali. Hunta. Nag-uusap. Malapit na eh. Chismis. Chismis or chika. Pangkal. Pangkal. Tamad. Ako na. Tama. Tatlo ka na ha. Oy, tatlo ka na. Oy. Pasal. Pasan. Mali. Pasal. Pasan ano yun eh? About sa... Gutom? Gutom. Dagasa. Dagasa. Nadapa? Dapa. Tama. Sanaw. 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 Natapon! Puno! May word eh. Mali. Malapit Napuno na. na, napuno. Mapaw. Apaw. Tama. Atungal. Atungal. Iyak. Iyak. Tama.